Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bolayoka akn, insha Allah na giya so episode 15, ika-15. Sii tano oto miyaipos ko kapphanotola tano ko Nabiyullah Yusuf alayhis salam, ko kiyaimbitira o Zulaikha sii ko manga bai sa Misir, sabap sa giyangkoto a kapphamagantaa iran on ko kiyapangabai niyan ko Yusuf. So dalil anan, sa maana na kiyapangakakarada iran ko lima iran, na sii niyo kilay ko ika-31 a ayat sii ko Suratul Yusuf, giyangkoto a kiyagiraw kiran o Zulaikha, "Ukhruj alayhinna." Liwing ka siran dn hay Yusuf, na kagiya mambo ko mailay iran, "Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim." Aya sa siran kon, sa kiyailay iran on, ago aya miyatharo iran a hasha lillah, soti so Allah, giyangkaya bago mama, na kna ini o ba matag manosiya. Ka mala ini a saslaan ini a pd sii ko manga angels, manga malaikat. Na sabap sa giyangkoto a kasosorong on, kapakisisima iyan ko karoma niyan so dato a so Aziz. Na liliyongan iyan, tig iyan a miyailay ngka. Na tig o Aziz a antonaa bs i mapipikir ka. Giyangkoto a piyakatanaan iyan sa lima ka kagiya tig iyan a opama tig iyan na pakapanginsogotn ako ngka sa kiyapakisimasimaan ka rakn on a giyangkoto a kiyapangabaya niyo ron ago so manga pd a manga bai sii sa giyangkaya Misir. Makaplagilagid ka ron sii a tig iyan sa parangay. Opama a tig iyan manoto na ino ngka rakn piyakisaksian ka an ka ma-justify a kalalalman ka a kapkhabayan ka ko Yusuf, kapkhabayan ka ko Yusuf, na giyoto a piyakatanaan iyan sa lima. Manga oripn o Allah. Aya pinggolawla o Zulaikha na bdn a miyakala a sook a giyangkoto a poso iyan. Di niyan dn kitar a giyangkoto a babaya iyan sii ko Yusuf. Sa ba niyan dn pitharo ko yaya niyan, giyangkoto a sarisarigan iyan. A tig iyan a pangilay ka tig iyan sa okit o antaa i makaplidir a maosar a tig iyan ko Yusuf a kababayaan ako niyan. Na giyangkoto a piyamimili iyan so manga papasang a manga bai. Na piyakasong iyan siran ko Yusuf. Di niyan siran di pakasasaliyoban sa pphangapinan iran so Yusuf. A giyangkoto a kapkhababayai ron o Zulaikha na sambii niyan mambo sa babaya. Na giyangkoto a pitharo o Yusuf a amay ko ba giyanan na da dn a ba, di dn a tig iyan mapanggolawla o ba ko a tig iyan pngabayai so Zulaikha. So a tig iyan so agama akn na di khapakay o ba ko sopaka. Di dn anan a tig iyan mapanggolawla. Ba kano dn pndogawi. Sa mitondotondog dn a giyangkoto a pphanogong kiran o Zulaikha. Taman sa kagiya ko pphangangapinan iran so Yusuf, na tig iran a katii so pamamagayan rka o Zulaikha. Na giyangkoto a paniyo a mariga na inibgay kiran on. Na pphamamasa so Yusuf. Tig iyan a antonaa ini manga di kapaparampangan ka kagiya so dn so bai na da dn kargai sa giyangkoto a kiyatsismis iran sii sa da dn maingd. Na giyangkoto a miyakaoma so pagari niyan, so ginawai niyan, na lomiyohod on na ba di mapipiya ginawa o Yusuf na tig iyan a di ka tig iyan lolohod. Di ka rakn di pangalimbabaan ka so bo tig iyan so Kadnan, na aya pangalimbabaan anan. Kna tig iyan o ba so lagid akn a manosiya. A pipira bo tig iyan. Na di ka rakn anan inggolawla. O ba makasold ka rakn o mailay ako a tig iyan. Na giyangkoto a somosojod ka rakn ka so bo tig iyan so Allah. Na giyangkoto a inisaan iyan tig iyan, antonaa i minisong ka sii? Tig iyan a da mapipikir akn a mala i inisong akn sii a giya bo a kaptharo ako rka on. Sa so a tig iyan so manga babay a miyakapoon rka sii na inilay akn a tig iyan na sii siran dn a tig iyan miyanaros ko Zulaikha. Na tig o Yusuf, oway, katawan ko dn ka siyogo oto o Zulaikha a giyangkoto a manga babay. A sii ran i di rakn di knakan Sa kabayan akn mambo so solay ka. Pakananatan ka, tig iyan. Antonaa, tig iyan, i maana a giyangkanan a tig iyan a paniyo a inibgay kiran rakn. Na so kiyailay on o ginawa niyan na tig iyan a ino ka na tig iyan pn a tig iyan. Ino ka pagodowa, tig iyan, sii sa giyangkanan a salasa. A tig iyan mato. Ba ngka, tig iyan, di katawi a giyanan a tig iyan na giyanan a tig iyan i toos sa pamamagayan a tig iyan o pkhababayaan ka. Samanaya, tig iyan, na so, a tig iyan, so solay ka na giyanan dn i kiyapakitokowan ka a so poso iyan na miya-in love rka. O ba bo, tig iyan, sakn, an mambo, tig iyan, a pkhabgay rakn a lagid iyan, na giyoto a ba mbigo Yosop, tig iyan, a liwan, liwan, ka di khababayaan mamakin. Na taman sa pisindg a giyangkoto a ginawa niyan ka tig iyan a o ba bo sakn na an mambo pkhabgay rakn sa lagid iyan a tig iyan a pamagayan. Na giyangkoto a kapaparampangan dn so Yusuf alayhis salam sa giyangkoto a manga olaola, na sii sa liyo a palasyo na biyalak man a sakataw a babay a mawid man sa lagid oto a pamamagayan a mariga a paniyo a toos ko oto sa pkhababayaan ka o taw. Ino ka pn bgay o taw sa lagid oto, ka giyoto di katharo iyan on sa so poso akn na mai-in love rka. Na taman sa miyakaisa na miyaling, na miyakapto ka aya miyaoma niyan ko kwarto niyan na tlo kataw a manga babay a pd pn oto sa sosogoon. Na giyangkoto a, kagiya da siran soldi o Yusuf na inipamagak iyan kiran a giyangkoto a paniyo. Toos dn oto sa piyakaprtortor o solay ka di niyan di katharo sa giyangkoto a I love you. Kaya ko na maana oto a mariga a pamagayan a paniyo na I love you. Na kagiya taman a da dn a positive response o Yusuf. Na giyangkoto a mimbibitiyarai siran sa aya bitiyara iran na ba iran pkikalabos on so Yusuf ka o ba makasndit. Na piyakisongowan o Zulaikha. Tig o Zulaikha a antonaa angkai a taman imanto na di ako ngka karawan miray. Tig imanto, ino ka rakn a tig iyan, ino ka tig iyan di pagilaya so bontal akn. A tig iyan a di. Giyanan na tig iyan i kiyalayaman akn na respetado akn a tig iyan ko maporo akn. Na tig o Zulaikha a aya bo a pinikisongowan akn rka na khasoyin akn rka man so pitharo akn rka. Tig iyan man oto. Na tig mambo o Yusuf a mapapasad mambo so smbag a giyangkanan a pitharo ka rakn. Di ako dn mambo pakaiyog. Di ngka tig iyan pipikira o ba ko rka kikasoy so pagmamahal ka, ka di khapakay o ba oto manggolawla. Na pitharo on o Zulaikha a tig o Zulaikha, pharman ako rka tharo sa tig iyan a I love you. Pkhababayaan ko ska dn a tig iyan. Na pitharo o Yusuf a di dn khalin so pamikiran akn o ba ko ska tig iyan pngabayai. Na giyangkoto a tig o Zulaikha a ba ngka di katawi mapnggolawla ngka. Ino ka tig iyan di pagiyog na tig iyan a di akn khababayaan o ba ko a tig iyan maolog sii ko apoy a naraka jahannam. Opama tig iyan na pakapagbangon ako a tig iyan ko naraka jahannam a giyoto so mala a apoy. Ay titiyag roo ka dn ako tig iyan sii ko manga taw a di makambaradosa. Na tig o Zulaikha a kna opama tig iyan a pagologn akn ska ko apoy, di ogaid na sii ko kalaboso na khapakay. Pkikalaboso akn ska a tig o Zulaikha. So kiyan'ga on o Yusuf, na tig o Yusuf a khapakay dn. Mas tomo akn a tig iyan a ba ako dn makalaboso a di sa ba ko mabaradosa sa kapngabayai ko rka. Ka kagiya pitharo iyan on a di akn a tig iyan khagaga o ba so dato a so Asis a piyakataya ako niyan, tig iyan man oto na ba akn trayadora ka giyoto i kapantag iyan. Samanoto na mibibitiyarai siran ka miyalarma dn so manga taw sa palasyo. Lagid o ba miyaglik a so Yusuf na pkikalaboso bo dn o Zulaikha ka diyomotan iyan, rarangit iyan on sa giyangkoto a di dn kakhabayai o Yusuf. Taman sa giyangkoto a maporo sa palasyo, giyoto a commander, na miyarata dn a ginawa niyan ka kagiya kiyababayaan iran so Yusuf. Na tig iran a opama ka niyan pakipakalaboso, pakikalaboso ka tig iyan o Zulaikha. na mala a tig iyan a miyabinasa niyan. Ka so skami ron na ina di mi ska kheraw. So mambo so giyangkoto a yaya, giyangkoto a sarisarigan o Sulaika na aya niyan pn babaloy na adviser, na tig iyan a oway, pakikalagoson ka dn ka adn makasndit, ka amay ko makasndit na oba bo makatanor. Makatanor bo tig iyan. Aya maana na aya bo kakalagosowa iran on na kna o ba pure a kriminal a itna on. So kalalalongan a miyanggolawla niyan ka da a ba niyan miyanggolawla a kalalalongan. Samanoto na makapopantag mambo sii sa Misir a masosooto na dowa a moskila. Isa a moskila a giyangkoto a so Yusuf, ko di ron di kapangabaai o Zulaika, na pkikalagoson iyan. Ikadowa, na so kapakapepantag o manga dato ago so manga ulama kiran, so manga pari a komakapet ko katohanan iran a pzimba sa barahala, na giyangkoto a kiyatokowan mambo a giyangkoto a kapakibinasaan o Firaun ago so kiyaordiri niyan sii ko Asis a binasaan so agama iran, ka kagiya a misobra dn a giyangkoto a parangay iran a di mapiya. Na kominowa siran mambo sa sakataw a tndanan iran a pkabonoon iran sii ko Firaun. Ka kagiya aya tig o manga pari na so Firaun na opama tano niyan pakibinasaan na mala a katidawa na gibo-gibo a patay. Ka madakl mambo so ompongan, madakl, mala i gs so ompongan o manga pari. Na giyangkoto a tig iran na sakataw, pakalbod tano, pakisoldan tano a palasi o Firaun. Sa aya miyatoon iran na so di ron di mangnat sa kniyan. Sa tig iran a pkakowa ka sa mala a kadato na katipn so bolawan a imbgay ami rka. Kominowa siran sa Khidir, ka aya Khidir na kna o ba niyan pdanga ka ba niyan dn dotii so Firaun. Aya manga kabasa iran on na ito a tig iran a ba ngka dn i manggolawla ka kagiya mala ka i paratiyaya sii ko agama tano. Na ito a mapatay ngka so Firaun ka da khabaloy a katidawa sii sa Misir. Na go ikadowa, na kiyatampilan ka so agama tano. Na tig iyan a o aya manggolawla, antonaa tig iyan i kasowa a tig iyan o pamilya ka? Na tig iran a di ka dn khawan ka o ba psipiyat. Na katao dn o manga pari a kasiyap o manga pamilya ngka. Di ka dn khawan. Sa ba ka dn silimbotawan sa nggolawlaan ka a giyangkanan a misyon ka. Tig iyan a 2,000. 2,000 a tig iyan a bolawan. Miniyog siya giyoto. Na ino a tig iyan, adn a tig iyan a ginawai akn a khapakay a makaogop rakn a so mambo tig iyan so pgnat a piginomn a tig iyan o Firaun. So mambo so Zulaikha a giyangkoto a somiyong sii ko karoma niyan a so Aziz. Inimbitiyarai niyan. Tig iyan a so a tig iyan so oripn ka a so a tig iyan so Yusuf na minggolawla pman a tig iyan sa kalalalongan, da dn mada. Tig iyan a antonaa pman a tig iyan angkai a akal ka a tig iyan manoto. Na tig iyan a di ka lomiyangkap dn. Tig iyan manoto. Na aya pangnin ko rka tig iyan manoto sa giyangkai a di niyan inggolawlaan, a di niyan iter ka tig iyan manoto. Na o ba maparo a ba dn kalabosowa so Yusuf. Ana tig iyan a ino kalabosowa, tig iyan kalabosowa kano na ko akaso niyan. Tig iyan manoto. Tig iyan a giya kiyapakalangkapan iyan on. Kiyatokowan sa dalm a ingd a tig iyan manoto so sikreto, pagmaan. Isa oto a tig iyan manoto. Ikadowa, na o a tig iyan o kalabosowa ka, na khada a tig iyan so di rka di kapamagantaa o manga pari ko agama tano, ka kagiya kon a ino ka pkhowa sa advice sii ko matag ka oripn a poon sa pd a ingd a salakaw a agama niyan. Na kitarganan a tig iyan, kikaplk a giyangkanan a kapphamagantaa rka o manga pari sii ko agama sii sa giyangkai a Misir. Giyangkoto a piyangapiya o Zulaikha, ino a tig iyan manoto, miniyog ka? Tig iyan man oto, na tig iyan a di pasin. Pamimikiran ko a daan. Ka adn a tig iyan a bitiyara mi ago so presidente sa Egypt, maana so Firaun. Na da a ko ron a tig iyan a pagopisina. Na so mambo so miyakowa o manga pari, a aya dn a minimbitiyarai niyan so pinakamaporo o manga pari a piplamisan iran sa mala a kadato ago 2,000. Paganay na 1,000 bolawan, na tig iran a paka 2,000 niyo ka adn a inpd akn. Giyangkoto a siyoman a giyangkoto a inpd iyan a makasosold siran sa palasyo ka aya galbk angkoto a miyatoon iran, na giyangkoto a ppagnaton sa pangnngkn iyan, na giyangkoto a siyoman iyan mambo a inimbitiyarai niyan, na giyoto i pagnaton sa panginginom iyan. Na giyangkoto a inimbitiyarai niyan. Sa pitharo iyan on. Tig iyan a ba ngka di katawi angkaya kasowa. So agama tano a tig iyan a pagoloan anan a tig iyan o manga pari na pkibinasa a tig iyan o Firaun ago so gobernador a so Aziz. Ino ka tig iyan di pngilay sa okit a tig iyan a kapasad na tig iyan tano i mapagoloan a tig iyan a imasad ta. Ba tano a tig iyan dotii. Na miyalak si aki oto. Ka lagid o ba tig iyan antonaa dn anan a pamana, mapnd anan a tig iyan angkanan a misyon. Andamanaya i kapnggolawla a taw sa ba ta tig iyan bonoa so Firaun. Di tig iyan mapnggolawla. Tig iyan anan man. Aya pikiran ka tig iyan imanto na di makaptidaw a taw. Ka kagiya so a tig iyan so Firaun na pkibinasa niyan so agama tano, so manga pari. Na di tig iyan khapakay o ba nan manggolawla. Na aya bo a kapiya niyan na ignk. Mignk sa di minggolawla. Na aya bo tig iyan a kapiya niyan na magaan to magaan ka. Amay ka kowan a tig iyan na mininggolawla na giyangkanan a kambinasa iran ko agama, ka miyakaorder a tig iyan so Firaun ko Aziz a bonoon iyan. Pamimikiran ka tig iyan giyoto. 2,000 a bolawan, na rk ka so 1,000, na rk ka so 1,000. Na pkala pn so kadato ka. Na pkala so kadato ka. Na pkaporo a tig iyan so pangkatan o manga pamilya ta. Pamimikiran ka tig iyan, ka o a tig iyan o di ka pnggolawla. Na da piya sambo a tig iyan, na pnggolawlaan ko, ogaid na tatad ka. O ba ka di tharo, o ba ngka thataroa a giyangkaya pitharo akn rka a tig iyan a misyon. Paganta sa so mambo so Yusuf na piyakitalowan o gobernor Aziz so maporo iyan. Ana miyamamasa so maporo sa palasyo ago so manga pd ko manga taw ron sa palasyo ka ino oto pkitalowi o Aziz na inantok iran. Sa giyoto dn da i kaptharoa niyan sa kagalabosowan iyan on. Na tig iyan a ino ka di pngilay sa okit a indi rka kakalaboso o dato. Ino ka di song a tig iyan ko Firaun, na tig iyan a ino ako ron song iyan na toon akn na ron ako pgapas. Na so kiyapakaoma niyan ko Aziz na giyangkoto a pibongotan o Aziz. Sa piyaninosok iyan ka piyaratiyaya niyan so inireport o Zulaikha. A ino a tig iyan a da ka dn kargai na piyakalangkap ka tig iyan sa Misir so kalalalongan a miyanggolawla. Na tig iyan a da ko dn anan a tig iyan manggolawla a tig o Yusuf. Mipalaw na tig iyan na ino khatokawi sa dalem a ingd. Na tig iyan a kna man o ba sakn bo i makadadarpa sa giyangkoto a miyanggolawla tano. Ogaid na o so sakn a tig iyan na di khapakay. A tig iyan man oto. Imanto a tig o dato, na kagiya giya i pinggolawla ka tig iyan, na kitgl akn a tig iyan sa ginawa ka a kakararangiti ko rka. Na ba ngka tig iyan di katawi a inimbitiyarai ako a tig iyan o Zulaikha a aya bo a mapiya rka na pakikalaboso ka. Na so kiyan'ga on o Yusuf sa giyangkoto a tig iyan a pkikalaboso bo dn o Zulaikha na inismbag iyan. Na tig iyan a o ba giyanan a tig iyan i miyapikir o Zulaikha a pagayonan ka on sa makalaboso ako. Na di katawan a tig iyan o Zulaikha na aya minibgay niyan rakn na so mapiya. Na miyamamasa so dato ka tig iyan a ngaino ka mapiya i kakalaboso. Na tig iyan a giya man a tig iyan a giyangkaya darpa a palasyo ka na bnar na tig iyan a sii i maapd. Sii ko mapiya a darpa, masindaw a darpa, ogaid na aya kapakakadn akn on na di ako ron kasisindawan ka kalilibotngan ako ron. Na opama ko pakikalaboson ako a tig iyan o Zulaikha a ayonan ka on a makalaboso ako, Na giyoto dn a tig iyan i kiyapakapalagoy akn sii ko manga trap a akal o Zulaikha a ron ako a tig iyan manoto, ron ako ron pkaantap a makapnggolawla ako sa sopak sii ko agama ko a so agama Islam. Na ba ngka pn kalaboson, na misarakan ako a tig iyan ko Allah. Na giyangkoto a tig iyan a liyo ka dn. Na samanoto na miyapasad a aya bo a da na order a kalaboson so Yusuf. Sii pman ko opisina, palasyo o Firaun a migay sa order sii ko Aziz. Na giyangkoto a sii sa giyangkoto a kapmaratay ron a giyangkoto a tatndanan. Na kiyasipatan siran o dato a lagid o di mapipiya a ginawa a giyangkoto a pgnatong ko panginginom niyan. Na iniiza niyan. Miniiza iyan, tig iyan a antonaa, tig iyan a miyapansin akn a di mapipiya a ginawa angkaya pd ka. Na tig iyan a kna a tig iyan. Di ka dn a tig iyan na kowan ka, giyanan a tig iyan sii aki anan. Ogaid na taman sa giyangkoto a kapkhapti niyan ko tagayan a ptnglan iyan sa baso, so baso o dato a paginomn o Firaun, na kiyasipatan iyan ka tatabd. Na tig iyan a ba anda adn a awid a akal iyan ki aya. Na tig a giyangkoto a inipd iyan a kna pn a hay dato. Aya mapiya na kangkano dn. Samanoto na kiyatanglan dn sa panginginomn so baso o dato a paginomn iyan a pakisasangan kiya giyoto. Giyangkoto mambo a inipd iyan na kiyatagoan iyan sa doti. Aya maana tagoan sa doti angkoto a panginginomn na tagoan sa doti a giyangkoto a kn iyan. Na aya niyan on kakna na giyangkoto a miyatapiling, kiyasaparan o inipd iyan a ptngl sa panginginomn iyan sa tig iyan a di ngka anan a tig iyan kna. Di akn a tig iyan na khabaraw o ba ngka anan makan ka o kanan ka anan a tig iyan na kadodotiyan. Na kiyasawaan. Miyakakis ka giyangkoto a inipd iyan sa tig iyan manoto a hay dato a tig iyan manoto. Na katatan a tig iyan a aya miyakatharo on sa dotiyan ka na sii aki anan a tig iyan manoto. Na kiyararangitan so dato ka kagiya a kiyatokawan iyan a siran a dowa kataw na magpda siran sa kandotii sii ko Firaun ago so manga pamilya niyan. Na taman ko wata iyan a prince ago so karoma niyan. Na miyananalo so dato ko manga sondaro, chief of staff iyan. Na tig iyan a antonaa ini, na tig iyan a da pangangay dowa kataw, ka pndoon ako iran, dotiyan ako iran. Sii sa giyangkoto a kapndakpa kiran na pnggulo ako angkoto a isa on, na tig iyan a kna a tig iyan o ba ka skano dotii ka sakn pn a tig iyan i miyaaloy ron sa di ngka anan kna. Na tig a giyangkoto a isa on a tig iyan a kna a tig iyan manoto ka ndotiyan ami ska dn. Miyagayon kami dn a tig iyan. Sangan iyan a tig iyan a giyangkaya paginomn ka tagoan iyan sa doti na giya mambo angkaya kn ka na sangan akn a tagoan ko sa doti. Na so kiyan'ga on o dato sa giyangkoto a pitharo o inipd iyan. Bigan ako niyan a tig iyan sa doti a tagoon ko paginomn ka. Ka sangan iyan mambo so rk iyan. Ogaid na da ko a tig iyan tagoon sa doti. Ka di akn khabaraw o ba ko ska tig iyan manoto dotii a tig iyan ko Firaun. Na tig o Firaun a, ona ka, taaming ka giyangkanan a paginomn akn a tiyagoan ka sa doti. Na giyangkoto a ininom iyan giyoto na inosiposip iyan on sa tig iyan a katan ilay angka a hay dato. Da akn on a tig iyan tagoa so doti a inibgay rakn iyan ki anan a pkiinom akn rka ka di akn a tig iyan kharaw. Na tig iyan a imanto aki sa giyangkoto a pagnaton sa pangnngkn iyan. Na imanto na ska pman. Miyaoma so oras ka a ska pman a tig iyan i inom on. Odi na ska pman a tig iyan i kan sa giyangkanan a sasangan ka on. Na giyangkoto a kagiya ko kn iyan. Na sii sa kagiya dn sa manoto a mapnggolawla ka miyaororon. Na aya niyan on kakna a kkan iyan na giyangkoto a tatagoan iyan sa doti na miyakaatras. Sa tig iyan a hay dato, na rilai ako ngka ka miyakanggolawla ako a tig iyan manoto sa di mapiya a kapkhaliyatan akn ska sa marata. Miyakalongod on sii giyoto na kiyararangitan so dato sa tig iyan a kowaa niyo siran sii dn na pamotolin iyo siran dn sa olo. Tanaan iyo kiran dn a giyangkanan a miyasala iran a tanto a mala a kasalanan. Na giyangkoto a inordiran iyan so Aziz ka miyakaoma. Sa tig iyan a imanto na tig iyan na imasada ka na giyangkanan a dowa kataw ka pkibonoa ko iran, kandotiyan iran, Notiyan ako iran, ago notiyan so manga pamilya akn, na tig iyan a pakanarta ngka dato. Na tig iyan a ino ka pn a tig iyan man oto ppospona. Pmono siran, na tig iyan a ilay nga man, hay dato. Da akn siran a imbestigar. Ka an katokawi a giyangkai a pinggolawla iran o antonaa i sabap na go antaa i somiyogo kiran. Na pitharo a giyangkoto a isa ko wazir o dato a tig iyan a oway. Khapakay a tig iyan a adn a somosogo kiran. Na giyangkoto a in-interview siran dn ka siyomariya siran o Gobernor Asis ka an siran makatharo o antawaa i somiyogo kiran. Manga oripn o Allah, sompatan tano bo i. Masikn a insha Allah na imanto na kasompatan tano bo ka mapphakababa tano ka an malbod a kapkhiyaplod iyan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.